Kaitoni hamdama te khairokma narokbai tongto. Dini 31 tarik Shonibar mathai bai sijak kotomo kaham porima 14 ni 1 ni simi 12 jora porinai. Kogya phango ke baptisma rwnai jokhonno bwtharmani apro Galileeni bugura Herod Jisuni kok khnaka bo bini tangphang rokno hai hwnui sakha. O borok kubuino baptisma rwnai jokhonse thangsa pika aboni bini bisingo omotui samung khlainani phan tongo. Herod jokhonno romrokha bono kha roi alongo chopkha bini takhok Philipni bihik Herodiani bagwise Herod omok khlaio. Tamo ongoi hinkhe baptisma rwnai johon Herod no o bwrwino namani bai nini chaya hwnui sama tongo. Haikheno Herod bono bwthana naikha tamo khe bo bororokno kirijago. Borokle johonno diari hwnui hwnbwla Herodni achaima sal palaifuru Herodiani bwsajak aswk borokni bwskango mwsakha. Haikhe Herod belai hamjagui bono nwng ano jesa phano sankhe ang abono nono rwano hwnui swmai tangkha. Bini bumani kok bai bo afruke hai hini shanka baptisma rwnai johonne khorokno mairangkhe aro ano rwphaidi. Bugura belai kha hamya ongkha aiphano panda phainai rokni bwskango swmai tangma bai bo sanmano rwdi hwnui jagikha. Haikhe bo alongo johonno tan rukha. Johonni bokrokno mairangko kheto boi abri mano rwphaikya bo abono buman thani telangkha. Johonni sagirok phaiui bini mangkwthui no telangui phoboikha. Haikhe borok thangui Jisu no saoikha. Omongkha subra Jisuni kotomma kaham.